Hello guys, welcome to my YouTube channel. Hai ang norokno ani YouTube channel nam sogo. Ti bahai tongbai kaham kurung no tong nai kha khlayo. Ti ang kaham kurung no tongo. Ti norok khana musungjak tongbai khana. Hai norok bai te waisa kopro samungo. Phaifi ka tabu samung khana lainai. Ti norok khana tongjak ni ang kha khlayo. Belai khana to norok khana sikang please like share subscribe khlaina tapukdi te please subscribe khlai ano full support khlaidi te nongni bagui ang tebo rosamungo ang khana dina bagui ang nongni bagui tebo chai toknai te norok khub khana tojakani hinai ang kha khlaio te kisi salongni bagui ang tui phaimani rosamung kokborok phaidingki khanlainai Mokor tonggibo mokor kerihai Mokor tonggibo mokor kerihai Bekha tonggibo bekha kerihai Bekha tonggibo bekha kerihai Mokor tonggibo mokor kerihai Mokor tonggibo mokor kerihai Bekha tonggibo bekha kerihai Bekha tonggibo bekha kerihai Nang bai malai kok sana muncul Nang bai malai kok sana muncul Ha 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 nang bai malai kok sana muncul Nang bai malai kok sana muncul Biang kemai thangkana Biang kemai thangkana Mokor tonggibo mokor kerihai Mokor tonggibo mokor kerihai Bekha tonggibo bekha kerihai Bekha tonggibo bekha kerihai Ni korono muito mano Ni korono muito mano Hamjang maboya sipjawi nang payo Hamjang maboya sipjawi nang payo Please norok khana tojak tonghai ke like share te subscribe khlaina tapukdi te hai ang norok bai te waisa malai pinai tini ni bagui om